ที่ไหนคือที่เราจะได้พักสงบ The first thing that you have to know is whatever you're doing God is always seeing สิ่งแรกนะคะที่พี่น้องต้องรู้ก่อนก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรพระเจ้าทรงมองดูเราอยู่เสมอ If asking how do we know because God will say that แล้วถ้าเราถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงเพราะว่าในพระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกกับเราไว้อย่างนั้นนะคะ Heaven is His throne and the earth is His footstool สวรรค์คือบัลลังก์ของพระองค์และโลกนี้เป็นแท่นวางเท้าของพระเจ้านะคะ What does this mean แล้วสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ I want you to imagine that we're sitting in a chair while we're sitting in it the head is slightly lowered and look at the position lower than where we're sitting